setengah daripadanya, yaitu sunat wudu, maka tempatnya dahulu daripada membasuh dua tangan, dua tapak tangan, atas kata Imam Ramli. Maka berhajat kepada niat, kata Ibnu Hajar, kemudian daripada membasuh dua tapak tangan. Maka tiada berhajat kepada niat karena masuk di dalam niat wudu dan yang muktamad yang pertama. Nyan menurut yang tulis dalam kitab Al-Bajuri, yaitu nyan itamong lam sunat berwudu. Nah, jadi sigohlom tarah jaroe, maka sunat lé tu beusugi lé. Beusugoe lé, nyan kana pahala sunat. Asai ka tapeuleueh-peuleueh nyan siwak bak igoe teuh, sigohlom tarah jaroe, nyan kana pahala. Riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anh bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bermula taharah itu empat perkara. Pertama, bergunting misai. Kedua, bercukur bulu ari-ari. Ketiga, mengerat kuku. Keempat, bersugi." Dalam hadis Rasulullah menyampaikan, ya, taharah na peuet macam, na jih keu wudu tok. Na taharah kecil lom. Teuh, yang pertama, yaitu geuyue gunting kumis lé geutanyoe. Kon geuyue krut, masalah. Nah, jadi, geutanyoe ureueng Islam, kumis geuyue gunting, kemudian janggot geuyue peupanyang. Hana geuyue krut nah. Geuyue koh, kadar saboh reugam. Ya, hana saboh reugam. Saboh reugam beuna. Tapi, ya, wah, saya kena tele dan terus saboh reugam. Bah tuha beutôi-beutôi lé mungkin akan terus. Nyan nyang geuyue sama dengan, nah. Ha? Nyang salah tu dia krut misai, tinggai janggot, nyan ka salah. Ataupun kalau nyang krut janggot tinggai misai, ha, salah dah Yahudi kan? Nyang Yahudi krut janggot tinggai misai. Jadi mandua hana geuyue. Nyang geuyue misai geuyue koh, kemudian janggot geuyue tinggai. Kemudian taharah yang kedua, yaitu mencukur bulu kemaluan. Nan cit lé geutanyoe geusunatkan tu bercukur bulu nyang na bak kemaluan. Yang ketiga, geuyue koh ulèe. Nyan juga taharah. Han geuyue panyang ulèe, walau sineuk keudeh nyan. Karena nyan merupakan tempat duek syaitan. Jeuet keu ngon digoda geutanyoe sabe. Keempat, ya, yaitu bersiwak. Nyan lagèe nyan hadis yang diriwayat oleh At-Tabrani daripada Abi Darda. Berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atani bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bighairi siwak." Bermula sembahyang dua rakaat dengan bersiwak itu lebih baik daripada 70 rakaat dengan hana siwak. Ini na beda nah. Padahai gob, oh, ya, walaupun nyoe murah that, ka botak ya. Ha? Jadi dua rakaat taseumbahyang tapeuleueh nyoe mantong, saban lagèe taseumbahyang 70 rakaat. Man kira-kira neuh tarawih 20 rakaat, ha, kali 70. Wirid, peugah tahajud, 13 rakaat nasi witir. Kali 70, qabliyah, ba'diyah, peuet-peuet rakaat lapan. Qadha ngon seumayang wajéb lom tambah lapan, 16. Ci bileueng dah, dua seumalam, dua rakaat. Ha? Dua rakaat, dua seumalam. Rakaat mandum 17, kali 17 tambah 17, 34. Hana si qabliyah ba'diyah. Nah, kita bilang saja mana tu. Takali ju mandum 70. Meunyoe hana tapakai siwak, hana. Ada ya. Meunyoe mudi kalau nyoe gai, tapeuleueh tiga saho gai bak lidah, ka na pahala. Nyang keudua ibadat ureueng nyang na pakai siwak ngon hana. Itanyoe siuroe simalam 100 rakaat, lé ureueng nyan takali 70, 7000 rakaat. Nyang keu lagèe karab lagèe Lailatul Qadar. Meunyoe sibuleuen tapeubuet taseumayang na siwak lagèe meurumpok Lailatul Qadar. Padahai. Ya.